Спасательёслэн нуналзылы сӥзем ужрадэ ӧтемъёс пӧлын Вотка ёросысь Гавриловка гуртысь Арсений Дьяконов но Руслан Клишин. Соос туннэ геройёс радын. Пияшъёс тылпуысь гуртысьтызы песянаез утизы. Пожарез адӟем беразы соку ик ӝуась корка пыризы. Кышкасьтэм луэмзы понна Пётр Фомин шуэрес учыръёслэсь, бервылзэс утялтонэ пыриськемъёслэсь пуссэс сётӥз. Удмуртиын сое быдэ вуымтэос нырысьсэ басьто. Данъетъёсын спасательёс но пусъемын. Туэ тылпуысь 200-лэсь ятыр адями утемын. Спасибо. Спасибо за вашу постоянную готовность реагировать на абсолютно разные ситуации. От чрезвычайных ситуаций до сложных бытовых, которые, к сожалению, каждый день. Кайта МЧС-ын ужзы выль сямен радъяськоз. Тросгес ӧнерчиос тылпу кысонэ потаны быгатозы. Будоз шуэрес учыръёслы дасьлык но. Куинь-ньыль адями, али вить адями луоз боевой расчётъёсын. И ми 20-тӥ арысен ми доры принимать карыны кутском кин армиын служитэмын пиналъёсты, басьтом ужаны пожарной подразделениосы. Со подразделениосы туж бадӟым отбор мыноз, малы ке шуод, милям уже коньдон но тыро, тани улон инты но сёто. Выль ар азьын выль улонэ семьяеныз пыроз Дмитрий Глебов но. Со вить шудоосыз пӧлын квартираезлэсь усьтонзэ басьтӥз. Малпаным туннэ сётоз шуыса ӧй вал но, возьмаськом вал ни семьяен, кемалась вань кыӵе удэсэ пырыны кулэ, кыӵе документъёс люканы кулэ, ваньзэ мынам туннэ дасямын вал ини. И тани веразы то, что туннэ сётозы шуыса. Конечно, со милемлы туж умой, шулдыр, и возьмаськом. Нош Иван Коннов выль улоннизэ учкыны быдэс семьяеныз лыктӥз. Сьӧразы Кузя нимо кочышсэс но басьтӥзы. Кузя, вперёд! Давай, давай, не стесняйся. Обживайся. Кык ар куспын 120-лэсь ятыр егит офицеръёс тылпу кысӥсьёс радэ султӥзы. Удысын соослы бадӟым кулэяськон. Котькуд ӧнерчилэн луонлыкез вань ужын висъяськись улонни басьтыны. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».